Ikkado ogimmanni qajeeltino looso kalaqqanno qansoota kalaqate illacha tugge loossanni noota Hulate Konistiraakshiinetenna Indastiraale Kolleeje egensiissu. Kolleeje haaro rosaano adhatenna umose kaajjishate aana hajo la'annonsa bissa ledo hasaawa assitino. Sisay Kebbede. Qoqqowinkera haaro looso hanaffino hayyotenna ogimmate kolleejubba mereerinni mitte ikkitinoti Hula Konistiraakshiinetenna Industiraale Kolleeje tayxe dirumi yannara qajeelaano adhite qajeelsate qixxaawo assitanni afantanno. Loosose ikkadimmatenninna islanchimmatenni harisateno hajo la'annonsa bissa ledo hasaabbino. Battalate leellinohu qoqqowu loosu, dandootenna Interpirayzootu latishshi biiro layinkinna tekinoloojete reekko handaari sooreessi kalaa Azimere Ammanohu, hayyotenna ogimmate kolleejubba hexxo ogimmatenninna egennotenni ikkadda ikkitino qansoota kalaqa ikkase kule, konne assateno qajeelaano konne handaara doodhite dagganno gede loosa hasiissannota kulino. Tekiniketenna ogimmate qajeelshi qara sokkose mereerimu deerrinni qajeelinoha egennotenni, dandootenni, laooshshunni qixxaawino manna kalaqate. Tenne kalanqayihu balaxe qajeelaa manni uurrinshate widira hige dayirooti. 12 kifile yaatenne fonqolo harinsoye gobbate gede dayino gumano anfoommo. Cirooneteno ikko Hulate qooxeessirano 12 gudde ka'eentinni rosonsa gudde ka'eentinni yuniversite eokki hosa konni goli sanaxxala hasiissanno. Lezi di qarra ledaahana qarra tirawo qansicha kalaqate kowiira daye bobbahe rosawo gede kowiira dangoommo halamaano bissa beteley konne tenne kaayyo afidhawo gede millimillo assa hasiissawo, qisqasa assa hasiissawo. Baalante hajo la'annonsa bissano kolleejete ledo halante Interpirayzoota kaajjishatenna haranchonna dikko illachishino qajeelshubba aatenni loosu kalaqo mitiimmubba tirate loosa hasiissannonsata huwachishino. Halammete qajeelsha Industirete ledo beteley Interpirayzootu ledo halamme loonsanni loosira uminke qeecha fula hasiissanno. Hakkiino saenni harancho dikko illachishino qajeelshi aana beteley loosu kaayyo kalaqo borro mini ledo noo qarri tidhama hasiissanno. Kowiicho qaale e'ine ha'ra hasiissanno. Harancho yanna qajeelsha qajeelte ka'eentinni keenante ikkadimmansa buunxeenna ga'a tawodaaddare industiriyaaloota interpirayzoota ikkitawo gede kawira dagge qajeela hasiissanno. TVTra dagge ka'eentinni qajeelsa adhite umonsa ikkado assite ha'ra hasiissanno. Kolleejete diine kalaa Sisay Shifarrihu, kolleeje haaro ikkasenni loosu giddora e'anno yannara loosose ikkadimmatenninna islanchimmatenni harisate halame loosa hasiissannohura konni aana hajo la'annonsa bissa ledo summeenya kalaqate qixxaabbino battala ikkase xawisino. Techoti millimillote bare 2019 maarote diro adhineemmo haaro rosaanoweni qajeelaano aana haja la'a bissa ledo assinanni hee'noommo hasaawaati. Hakkoye calla ikkikkinni kolleejenke anfummonte gede haarote. Tenne kolleeje hiissine gatamarro, hiissine qansichaho dancha horo uyitaa gede hiissine mitteenni halammo yitaata konne lamunku aanaati techo bare aana hasaamboommohu. Tenne bare aanano yawo qoqqowinketi 10 kolleejeti ikkita qara qara diine daggeyo woraddate ciroonenni kawiichi hulate hatto haja la'ansa bissa woradu gashshaano worada mine wokkaleyo manni dayino dayinohu lamente hedo aana dancha mereersa hasaawa tenne kolleeje lowo geeshsha albillicho lossaha akkawaawete noo qansichira dancha horo aannoha mitteenni amadamme loonseemmo gedenna tini kolleeje uyitaa horo maatiro mimmitinke ledo bashsho mimmitu ledo hasaawa hoogate gateore taashshine albillicho ha'neemmo harinsho aana dancha hasaawa assinoommo bareeti tini. Kolleeje tayxe diro 9 ogimma daninni 700 aleenni ikkanno rosaano haadhe qajeelsate qixxaawo assitanni noota kule, konnirano kolleejennita giddoyidi ikkadimma bilchaattanno assate illacha tunge loonsanni hee'noonnita buuxisino. Kolleejete gede adhineemmo yine mixi'noommoti 700 rosaanooti. Tenne millimillonke bare aana mitto akaaleeti, mitto gumaati assine hasaamboommohuna mixonke konneeti. Tini daggewo rosaano daggaa woyte maashinna hasiissawo, dancha ikkewo ofolline ronsayi bayichi hasiisawo. Anfummonte gede kuni ijaarinke jeefanshu aanaati leellannohuna konninni manna shassine rosaano daggara daggara albaanni kayinni rosaanote qinaawewo bayicho qixxeessate konni manna shinniita hasaambanni hee'noommohuna. Battalate beeqqaano ikkitino hajo la'annonsa bissano kolleeje gumaame assate hasiisannori baalunni qoteho uurrite loossannotano buuxissino. Meyaata gawajjitanno rosichu assootubba gatisate loonsanni loosira wo'munku halama hasiissannota Hulate Woradi Meentu Qaaqquullunna Wedellu Hajubba Borro Mini xawisi. Borrote mini woradunni kayse olluubbate geeshsha afantanno dagate riqiwamaano ledo meyaata gawajjanno rosicho gatisate millimillote battala harisino. Indiraas Beqqele. Meyaata gawajjitanno rosichu assootubbaati yine bandoonniri mereero diiru, giddeesse seyata, ofoshshiisha, diru iillikkinni adhama, raggenna lawinori kullannireeti. Hulate woradi meentu qaaqquullunna wedellu hajubba borro mini assooshshe gatisate loosino loosinni soorro leelturono xaano sae sae biliccaawannore hunate dagoomu riqiwamaano ledo millimmote battala harisino. Hasaawu bare faninohu woradu jireenyu paarte borro mine tantanote handaari sooreessi kalaa Mellese Maammohu, gawajjannohu rosichu assooshshi hala'lannokki gede albinni sao sharramanna dagate huwanyoote cu'mishiisha hasiissannota coyi'rino. Tini ikkito ikkitaakki gede kowiicho no manni lamu gari halaafineti noonketa seekkine ka'neenti amada hasiissanno yitaati nooe. Mitte, daganke tamaarsiinse ka'neentinni yanniweelo meyaa beetto adhama dihasiissanno, rosse ka'eenti iilla hasiissannowa iillite ka'eenti adhama hasiissanno yaannoha ronsiinse ka'neentinni mannaho ginizaawe kalaqa konni manniwi agarantannote. Higgete gobbaa ikkitinoti kayi layinkiti higgete gobbaa ikkitino ikkito kalaqantanno woyte rosiinse qorichinshe ka'neentinni wolootu layinkimeeshsho togoo ikkito giddo leellannokki gede looso loosateeti. Kowiicho no bissa kawiichira woshshinoehu tennera baalunku anewii agarrayirichi maati yaannoha amadanna la hasiissanno yitaati noohu. Woradu meentu qaaqquullunna wedellu hajubba borro mini sooreette dukko Selaamnesh Eeliyaasiti, meyaata gawajjanno rosicho gatisate woradu gede loonsoonni loosinni guma maareekkisiisa dandiinoonnita coyidhe, ikkollana giddeesse seyata, seenne ofoshshiishanna lawinori wo'munni wo'ma gatinokkihura hajo la'annonsa bissa qotinsara uurrite murci'raanchimmatenni halama hasiissannota huwachishshino. Meentunna qaaqquullu borro mini poolisete borro mini ledooti, yoote borro mini ledooti, hattono aqqaawe higgete borro mini ledooti. Woloota bissano hala'lado heedhanna yaate. Kuriuu bissa ledo loonseemmo woyte halamme loosa hoongummoro gumaho ikkine danfeemmo. Mawaaqirenkeno meentunna qaaqquullu riqiwaano ikkitine dagginirono ane loosootina hiisse kae aqqade loosu marooti mucci assa dandeemmahu. Eela amate aana iillitawo jaddo, qaaqqote aana iillitaa jaddo, qaaqqu aana iillitaa jaddo afuunni calla coo'neenna ikkikkinni loonseennaati xiiwama dandiitawo. Tini hasaawu bare woradu mereershira calla gattannoha ikkikkinni eela olluubbate tantano geeshsha dagate ledo hasaawa assinannitano dukko Selaamnesh coyidhino. Hulate woradi gede noonketi lewu xibbinna lamaya lee noo latishshu gaamora millimillote bare kalaqama nooseta hattono wedellu maybarino hakko gari hara noota, wedellu federeshiineno hakko gari hara noota, meentu maybarino hakko gari hara noota, adderegayete eela qolle loonsono meentu liige mittee loonsummoha ikkiro taasa dandiineemmota, huna dandiineemmota, ya badhe qolle alba higge luphite daggunkekkinni yannate afi'noommo daafira taasa dandiineemmota. Millimmote battala beeqqaanono loosinsa qeechi la'annonsa garinni Meyaata gawajjannoha busha rosicho assoote gatisate loonsanni loosira agarranninsare fultannota coyidhino. Busha rosicho konne hunate annuwanke amuwanke eela dirre fushshe dagate rosicho aa nooe. Ani gatummante likkenni meyatino hattonni gattara hasi'reemma daafira eela dirre daga oosonsa seejjidhaa gede eela dirrine ka'ne loonseemmo yite albillicho loonsammora halamme loonseemmo gede eela dirrineemmo yitaati nooe. Ninke qawale gede Tonaalee gooxe noonke, shoyilloo latishshu limaate buduune amuwiti noonke. Tennera eela heedhawota olluubbate tantano xaqqa'mine ka'ne Tonaaleete hiwaasera ammaraare noo hiwaaseeti. Shoyilloonte limaate buduunira latishshu amuwi massagawari no. Kuriuu gawajjannoricho hunate tantano kaajjinshe amande ka'ne mayi beetto ofoshshiisha heedhawokki gede, galtete aana galte leda heedhawokki gede, diiru hee'rawokki gede na giddetenni zayitanno lemisale mayi beetto zayite siimu xaado assanno manni hee'rawokki gede hala'lado dagate yawo hedo kalanqanni hasaawinsa ha'neemmotanna hattee likkennino hasaawinsa he'neenna tayise fulannori hee'riha ikkiha ikkiro qorichishame kae dagateno lawishsha ikkawo gede bunshe loosanno albillitte hee'rawokki gede kaajjado sharro assineemmota amande loonseemmo yitawo imnate nooe. Wedellicha ikkaahurano diiru busha ikkinota dii'no beetti tonaasette diro usuramantenni tonaasette diro loose afi'ranno gumi jawaho. Hattee egensiinsayi kullanni ise diru iillisekki assidhe ka'e koye ilte ka'eentinni caqacaqqayi ittaare hoogge ka'e maawaraawe heeshshono heedhaare hooggeenna hedose mooranteenna ani hattoota ikke eweloo ditaaloomma yiteenna yite ka'e ise teete worora qoltaakki gede rosichu timirte dancha ikkitinota konni ka'ano togoore ikkineemmo yitannota gamaxantino ilama fushshineemmoti hedo noonke. Baara widinni afi'noommo tajildira sa'neemmo woyte Wodiidi Turkeranna Aliyye Sooriyira sanyote barra iillitino baattote huxanonni xaa geeshsha reyino manni kiiro lemiina shoole kume aleenni iillitinota kulloonni. Babbaxxitino gobbuwa duuchu dani irko assitanni afantannoha ikkanna techo soodo Turkete gawajjantino quchumma mereero mitto ikkino Kahirammaani Maaraasi Biritishetenna Jarmanete danote yanna loosaasine tonaa ontu diri beetto affinoti giddo waamame noo manni mereero gatannohu hee'ra dandaanno yitannota shiima hexxo kalaqqino. Xaa geeshsha Wodiidi Turkiranna Aliyye Sooriyira onte kumi aleenni ikkanno minna diigante to'anno gede assitino baattote uxiranni reyino manni kiiro lemina shoole kume aleenni iillishino. Ikkirono giddo waamamino manni giddo noohura hasate looso kaajjinshe loonsanni hee'noonni. Turkete xaa geeshsha lemoo kumi lamu xibbinna tonaa sasu manni reyinoha ikkanna Sooriyaho sasu kumi ontu xibbinna ontayina sasu reyino yinoonni. Sooriyaho calla onte bixxile sase miiliyoone manni miniweelinotano kulloonni. Odoo BBCte. Ameeriku Chayinu aana haaro seera wori. Seeru woraminnohu Ameeriku gargarooshshu ministere Pentagoone gungeessote uduunnichooti yite huluullantinoha Chayinunnita ufuuffa misayletenni gante tuggu gedensaanniiti yinoonni. Yunayitid Isteete Beejingete hobbaatu pirogiraame ledo xaadooshshu noonsare lee kubbaaniyooti aana iillachishinoha haaro seera tugginotano egensiissino. Ameeriku daddalu ministere fushshitino xawishshinni olantote woyyeesso sharruwa roorenkanni Erospeesete pirogiraamma ledo amadantino millimmuwa irkisatenni uurrinshuwa kolishshu borreessamaanchi giddora e'ino yitino. Kuri mereerinni Beejinge hobbaatunna guungeessote horonsidhanno yowolubba, bubbete aana hadhanno ufuuffanna fiixoontino uduunni afamanno gedeno qummi assinoonni. Haaro seera worroonninsa kubbaaniyooti Ameeriku tekinoloojubba afi'rate assitanno sharro mitiinsitannonsatano kulloonni. Seeruno Beejingete Nanjingi Eerospesete tekinoloojenna Chayinu Elektirooniksete tekinolooje gaamo korporeeshine shoyina settikki xiinxallote uurrinshano hanqaffinota ikkasi RT odoo buuxissanno. Ameeriku Industiretenna ga'labbote daddali qaru borreessaanchi Alen Isteeveni, Chayinu iima hadhanno ufuuffa horonsi'rase utuwimmanke jiffannonna Ameeriku gobboomu hobbaate danote tugganno yee xawisino. Seeruno Waashingitenenniha gobboomu hobbaate diigate halchitanno bissa Ameeriku tekinoloojubba afidhannokki gede assannoha ikkasino kulloonni. Ayirradda daaataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barra noonke odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshu Mandeelli Liqaasimiho. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.